sul malo fali haune vlog lo lalina freitas. Hausi oje sumba itu irfali mai itahare inundação nebema acontecia março tanya Parlamento Nacional nebema kadau malu poder asal tu malu hodi hatudu sirani hahalok nebema hanesang oi losi haneba nebema la edukativo ba ita hanesang ema timor i la edukativo ba ema firma sirani video nomos hare sai hanesang sasing kona besirani hahalok proseso sirani wenhira acontece kata tu fali mai acontecemos itare acontecimento sirane acontecia dia 18 no dia 19 molo que ne vamos começa udang ona mas be udang ne makasliu non stop no ikusmei resulta ponte balung tohar kakotu inundação ni fatin idane natureza haho hatu doona ninya siak dalam rumah tadi yang kata idane kebetulan udan tambah udan makas claro udan makas mas be tinan nunca mais acontece nessa né mas be quando tinan idane ya tinan 2020 acontece buat lubuk ida e tanya rain ita precisa halo reflexão ida imagem lubuk ida ha fotiusi fontes FB nia nebemak hausi fosai idane halasan itanya reflexão atau ita reflete di angka situação lubuk ida nebemak acontece idane tambah dalam rumah mos ita ne natureza fo hanuin helama ita oisa atu ita belesingu malu dia oisa ita tu cuidado ita ne natureza ne ho dia atu none udan konumai tuir ninia dalam ita acompanha di dia ita hare kata exemplo ponte ne bema tohar ita hare iha parte si kalau tengniang emhanaram ponte verukodo ponte ne bema besiklos ho fatin nebema kuluk milícia sira oho madre sira iha nebamos ponte nekotu e taharemos iha ponte seluk nebema direção Ileomar Bahia Vatu Carbau ponte idanemos itahare katak nia condição ne grave itahare hanesan irrigação iha arisulan yang idanemos itahare katak irrigação nemos mono itahare ponte elembatan yang nebema direção husi salah liga suku di lor akhir no laline parte vikekenian idanemos tohar ka kotu itahare inundação iha fatin lubukida ia parte los palos nian inundação ne itahare sai ha FB balu ha sai keras video itahare ne acontece iha kautu motolori bemoris le reloho depois iha irara nomos iha dombosku filoro cada tinang sempre acontece lilu iha parte motolori sira motolori nomos kautu ne quase tinan sempre acontece mas be uluk acontecimento ida nebe grave ne makia tinan 2000 nebe ponte ha motolori ne tohar kakotu keras ya momento neba ikus mai ponte idane hadiah e ponte idane to agora sediak e hatina 2000 que quando nebe mak momento ne vamos kotu então momento ne ba ema quando halo viagem vai adili ne sai fali hane sampero oan depois mak transfer fali vai ha transporte seluk iha dalam sori mas betinan idane tahare de hangkatak udang nebe mak makas ne hane sang kompak los sira hanesan kompak makudan yang fatin otutu também tare exemplo ya video balong nomos iha FB ema fosaimos iha suaimos udan makas nomos ita ne bahare hene bane banjir e depois iha parte vikekeniamos iha neba ema udan nomos banjir ita hare kata iha betanu nemos ema fosai iha FB ne banjir iha inundação nebe mak mosu hanesan iha suai iha los palos iha vikeke iha betano sirane hotu itare hanesan tia udang ne kompak hansa hujan nasional banjir nasional depois ponte siramos kotu rame-rame e wanhira situação dane moço ema balu começa claim de hankata idane tamba fonda dau acontecimento wanhira partido ida mono então agora natureza hirusnia mas vai mas ida hatene katak natureza hiruse yang pasti bahau ita hanesang ema fiarnai nebe makita sei
meting demais ho cultura kaho itane natureza. Ita fiar kata kita ne natureza hahu hatudu gesto idane bemak nila dun bersahabat ho ita. Nila amigável lona ho ita. Tambah dalam rumah halo klubu kita ne be ita halo ne la favorece baia alam ne bemak famoris ma ita. Ba natureza ne bemak famoris ma ita. Fo aihan ma ita. Fo condição ne bemak fo udan ma ita, fo loronatan ma ita, atau ita bele kuda aihan, ita bele fotihahan, no ita belehan, mai be ita la cuidado. Ita precisa refletar fila fali, hahalo klubu kida ne bemak acontecer ita nerai, e hanoi klubu kida ne bemak ema implementa ita nerai, hahu si ita comunidade bai-bai to ita ne embot sira. Ita precisa halo reflexão. Dalam rumah, maromak mos fo hanoi mai ita, atu ita fila fali bania, no hatene agradece, no hatene atu jere situação, hatene atu simu malu, hatene atu rona malu, hatene atu cuidado itane natureza, hatene usa bototo ne bemak maroma karai kona mai ita precisa cuidado mos itane plantação sira ne bemak iha. Idane tuirhauni hanoi dese. Ita la bela halua mos kata motatun ne be acontecer iha. Sela-sala ya fulan março tinang idane, resultamos ema mate. E situação idane ita tenen kata ne tristeza botida. E além de idane ponte ne bemak horibeira foi makalo, ponte Habibi idane mos kalinia sori monutia. E wahira ita hare obra rumah quando ne ita começa dun date ba parte ida. Mas be justru ita dun malu hela date, idane difícil. Nebe quando nia estraga ita dalam rumah hatete dehan katak idane tambah sila mahalo ne makhodi natureza la kuisimu. Maybe ita la consciente la hanuin dehan katak. Justru ita nunca simu malu, ita nunca rona malu, ita nunca mengakui ita nya kesalahan. No ita gosta hatu dulu limang malu de. I parte idamos parte idane bema karik dalam rumah halo salmus la kuisimu katak nia halo salah. Justru idane halo kata ita nunca mais ia amizade ne bediak, ita nunca mais ia carinho bamalo, ibu tutu ita halo sabrau, ibu tutu ita kria ita anesan dul malu de ita tu hati tidak katak nasang ne, ida mak sraga, ita tidak katak nasang ne ida mak halo, ikus mai ita dul malu, sema close ita latene, mai be ita anesan nasang ida ne bemak ema hotu hatete, ita ema bye-bye nos ita kuliah tuir, tambah ita hatene kata kita ne nasang ne narang ne RDT Republika Demokratika de Timor Leste, significa kata kita ne nasang ne ita iha lei ida ne bemak regula ita hotu. Ita espera kata lei ida ne favorece ba ema hotu, favorece ba grupo hotu, grupo ida quando sae nia lautuir lei ida ne. Lautuir konstitusaun idane. Grupo idane bemak sai fali ka partido idane bemak sai falimos lautuir konstitusaun idane. Maybe se wen hira ita lautuir ona konstitusaun. Hau fiar katak baoin ema hototu se halutuir nini hakara. Ita espera katak acontecimento idane bemak acontece fuende dauk. Idane se la repete tan iha tempo oin mai. Tamba ita tauk makne. Se wen hira tempo rumah mak legislatura tuir mai mak ida halesan sira sente diangkat sira mayoria no sira halo asal tu bamalu sira sehat tete ami mak mayoria minoria tem que submeter mai mayoria então halo ka tu asal tu malu se acontece na fatimos ema sehat tete diangkat idene legal idene mak diakliu tambah idene ulu ka acontece tiang na diakela tambah seda mak agora acontece nela dia então ita começa dun malu mai ita latene ita tu balos nebe tambah situação idane mak musela det, ema hurlele malu, hakilar malu, ema trata malu, ema dudu malu, ema halo atsang, conforme tuir ida ni hakarak, ida ita no darema, ita hotu pasti hili partido rumah. Mas be bahau ne pessoal, partido ne, hau fo apoio atu bela iha poder, hodi halo buat rumah ne betiak banasang. La oso intenção, ne membro basai governante, kabatura Parlamento Nacional, depois halo sabrau, halo barulho de, hakilar malu, halo sasang at de,
idene tambah nemak dalam hatete yang kata uluk tambah imi mak hili ha ita nudar sida daun ita ya dever no obrigação atu hili mas bela significa kata que emane beba hili tambah hakara katu ema halo atsani ya timor ka ema halo oi oi ne ukune halo sabraut ka bot rumah hamoi ita ne rangi hana sang sira sel ita masakar saya na sana saune bede jam berbidu tambah ita hamutuk husuna fatim ba maroma atu harai grasa ba ita ne rain atu tempo tu irmai ita ne rain bela moris hakmate dia klitan ita ne nai ulun sira bela simu malu ita hotu bela simu malu buat ne bela dia ita esforço atu husik ita esforço atu aprende simu malu no laos dun malu de mebe esforço insa atu halo diak ba ita ne rain tu irmai ita kompanya hamut dan bencana. Idanemak video nebe mak kita buat sira akompanya wana nunemos ho reflexão ituang nebe akompanya ho musika ebet gadeniang nebe mak kita buat sira hare no rona dedang wana. Iketa haluha like no subscribe no mos bel fo komentario ya okos atau nune ita bel fo hanui ba malu pensatu ita bel kontribui na fatin ba ita nerain. Mas kita ma bye ita mos bel fo ita ne opinion sira liu si media sosial nebe mak ita acesso ita esforço na fatin atu bele usa linguagem nebemak diak linguagem nebemak la ofende e linguagem nebemak se ia batas nune ita mos bele sai hanesang ema nebe contribui ba processo pasi haitania rain e kita haluha like
No obrigada barak baik por sina tempo, hodi bele hare una video idane. Ita sia soro malu fali haune video tuir mai. Obrigada, ciao, no loron dia.